muso ndimene anaonetseredwa aprofeti anaphiri pamene anatengedwa kupita mu mtambo mwamba mmene muli ziwanda zimene zimayesa anthu otani ochuluka, ndipo mmene anayendera tonse timvere ndi mmene mumu ndithu fikira pa dziko lino lapansi. Mabale anzanga tidziwe mphene zenezi chifukwa Yesu akubwera posachedwa. Moni abale anzanga mwa Ambuye. Ine ndabwera ndi nkhani iyi imene zandichitikira kuyambira usiku wa lero tsiku la Sabata pamene tidali nkugona mkatikati mwa usiku wa lachisanu tsiku la lero. Usiku ndidangona machizolowezi monga amene zimenera kundichitikira zija ndikafotokoza. Thupi langanso chimodzimodzi linabwera mokhala ngati kuti mwina mwake lagwidwa dzanzi. Ndipo zitatero ndinadzaona kuti mkati mwa nyumba mwanga mwandibwerera ineyo anthu, ndipo anthuwa sindinawadziwe kuti ndi ndani. Koma anthuwa atandifikira abale anzanga sanabwerere zautendere, koma anabwera chifukwa chofuna kundichitira ineyo chiwembu moyo wanga. Ndipo anthuwa anabwera mwamakani mwa mphamvu zawo zonse zimene iwowo anabwera nazo. Ndipo atandifikira anafika ndikundizonena nawo kuti tabwera kwa iwe, takhala tikukuyesa mayeso ochuluka koma iwe sukutheka ayi. Kotoko tsiku la lero ndi tsiku limene lili ngati lomaliza pakati pa iwe ndi ife. Ngati zingaganike pa zimene ifeyo tikuzifuna kuti iweyo uchichite, ndikukhulupirira kuti sitikusiya chimodzimodzi ndipo moyo wako uchoka. Ineyo ndidakhala wodabwa kuti koma chenicheni ndi chani chimene akundibwerera anthuwa kumandiyankhula chomwechi. Ineyo ndili mkatikati modabwa chonchija ndimawayang'anitsitsa anthu aja, ndinapeza kuti anthu aja ndimangira linga, ineyo andisiya pakati. Anthu aja padali azimayi komanso padali azibambo. Ndipo anthuwa anavala zovala zofanana, anali masuti a blaki, matayi yawo anali ofira. Ndeno panapezeka kunena kuti atatero ananyamula ngati chikho chawo ndikumanduzana kuti iwe utione zimene ife tikufuna kuchitazi, ndipo utimvetsere zimene ife tikufuna tichite nawe. Wam'modzi adadzayankhula mawu ngati amene aja. Anthu ena aja adadzayamba kumaseka mobwerezana momamveka mawu ndithu kuti ha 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 ha. Atandizungulira ineyo ndili pakati. Anatenga chikho chawo chimene iwo adachinyamula m'manja mwawo kuti ine andipatse kuti ndimwe. Ineyo ndinakana kuti ayi sindikufuna. Wam'modzi anadzandinena ineyo nakuti ameneyi ndikukhala kwake ndi mmene amachitira. Koma tiyeni timpangeni zinthu zokuti Yesu adziwe kuti ife ndife ndani. Kenaka anadzanditenga ineyo ndikundifikitsa ineyo malo ena nyumba mwangamu, ndikutenga mawaya amene timati tikalumikizira nthambo ndikumati kuti magetsi afika mu nthambomo, ndikutchera ngati pamene iwo amapadzoti apa ndiye mpotcherera, ndikunditchera ineyo thupi langali jankundimangira mwendo uja basi upeza thupi langa losali ndikugwidwa nyesi. Ineyo thupi langa litagwidwa nyesi amanena kuti lola zimene tikukuuzazi. Ine ndimakanabe kuti ayi sindikufuna. Ine ndakana. Kenaka adzatenga tindodo tawo tinali ngati tomatepa choncho koma tili tachitsulo. Kachitsulo kaja kamamveka kuti khoba kuli kutepa kwa kachitsulo kaja. Ndikumandikuwapula nazo ineyo zitsulo zimene zijadzo. Ineyo ndimamva kupweteka, ndipo ineyo ndimalira mosuka mtima ndithu kuti abale mukundipweteka ndisiyeni. Chimene ineyo ndinapanga chisankho ncho kuti ine ndifuna ndidzaone ufulu wa Mulungu.
nda ineyo musandilepheretse chifukwa chakuti wina aliyense anapanga chisankho chontsata mulungu wake amene akundziwa. Lero mundikakamiziranji kuti ineyo ndipange zimene niyo mukufuna. Nde panapeza konena kuti akundimenya wina womalizayu ineyo ndinadzaphipha kwambiri nde zimene ndimangirira zikenzera khanga ndizinasomphoka. Nde ndinadzatuluka panja mothawa ndikufika pabwalo panga. Choncho ine nditafika pabwalo panga paja ndi pamene ndimapitiriza kulira. Nde nditaziona thupi langa ali kuti ndafika pabwalo koma ndikulira. Panapeza konena kuti ineyo maonekedwe yanga ndinaoneka mosungizana kuti silinavale chovala kina chilichonse koma ndavala panti. Komanso ndi mkatikati mwa usiku. Ndeno kunadzabwera mbali nayi ngelo wina, mbali nayinso ngelo wina. Ndeno amandifunsa kunena kuti kodi ndi chifukwa ninji iwe kulira motere. Ndayo naye ndinafotokoza pa zimene ine ndikuziona kuyambira utumiki uwu ndi nyengo zimene ndakhala ndikudutsa m'masiku amenewa ndi mayesero amene ndakhala ndikukumana nawo. Ndamitenga Satana amene lero linakhala kunizunza ineyo ndi moyo wanga. Ndilo njezo limene lija ndidakuuza nilija abale kunena kuti anabweranso ena amitenga devil andilonjeza kunena kuti ine ndidwala dzanja. Ndipo dzanja lake ndilija momaliwana ni madwala lija ndipo ndinadwala adi patatha 3 days nthenda ija dinatuluka. Kotero pamene panabwera nyimbo ija imene imayimba kuti adzandigwira dzanja. Nyimboyo idachokera adi ndithu pa Ambuye Yesu kuti nyimboyo ndiyitulutse ndithu ndipite naye ku studio abale yanga. Ineyo zitatero panapezeka kunena kuti nthawi yomweyo ngelo aja anadzakhala ngati kuti andisowa. Nde atandisowa panapezeka kunena kuti ineyo moyo wangawu panadzangopezeka kuti ndili mkatikati mwa kagulu kena. Nde mkatikati mwa kagulu kena kaja ananditenga kunena kuti iwe tiye kuno. Anthu omwe ajanso zovala ngati zimene zikaja. Nde kumene ndimapita kuja nadzapezeka kuti ndili mkatikati mwa chani mwakulengalengaku kumwambaku. Tsopano mmene ndikuti kumwamba sindikunena mkatikati mwakutuluka kwa thamboko iyayi koma ndikunena mmalere. Mmalelemu ndimafuna ndikudziwitseni abale wanga ndi zimene neyo ndaona. Mmalelemu muli dziko. Dziko lake ndi kumene kumakhala ziwanda zikulu zimene lero lino zimagwira mapemphero anthu oyera mtima. Ineyo malowo ndawaona ndipo umboniwo ndili nawo ndithu. Ndipo ndifotokoza momveka bwino kumene ineyo ndinafikako malowo amene ine ndinafikawo. Nde ineyo ndinafika malo amene aja nditayang'ana ndinapeza kuti ndafika ngati pa dziko ndithu. Dziko ndithu ndafika ngati dziko. Koma dzikolo ndi malo amene kumakhala ziwanda zikulu ndithu. Nde ineyo ananditengera kumene kujako kuti ziwanda kuja. Choyambirira ndinakapeza angelo adziwanda zijadzo koma anali afupi. Kenaka ndinadzaona munthu mmodzi anali woyera munthuyu. Ndipo munthu ntamwang'ana bwinobwino kumutu kwake kunamangidwa madiredi atali. Ndipo pakamwa pakepa panali popenta. Ndipo mimba yakeyi mawere amoneka akuluakulu. Chifukwa chakuti munthuyu kuti ndidziona kuti mawere akuluakulu sanavale zovala. Nde nditapitiriza kumuyang'ana mpaka na kumusiku maonekedwe ake munthuyu amoneka ngati nsomba. Ndipo munthuyu amayankhula ngati ine mmene ndikuyankhuliramu. Nde amandifunsa ine funso kunena kuti kodi iweyo umadzitcha kuti ndiwe yani. Nde ineyo sinimayankhulapo china chilichonse pamafunso amene amandifunsa aja. Takhala tikukutumizira anthu ambiri kuti iweyo akutengere malo amene iweyo ukuyenera umakapezeka ngati kumene kumapezeka azinzako koma umakanika iweyo ngati ndani. Nde inenso sindinayankhe. Choncho ndakuyitana kunoko monga ngati ineyo mulungu wa anthu amene ndimawatumawo. Mulungu wawo ndineyo. Nde ine sindinawayankhe. Ndakuti kodi kusayankhako ukusonyeza kunena kuti iweyo ndi magani kapena iweyo umadzitcha kuti ndiwe ndani. Nde ineyo sindinayankhe. Ndeno kenaka kunduzona kuti chabwino pakusayankha kwako kusonyeza kuti ungathe kuti jowina kapena sungathe kuti jowina. Nde ine sindinayankhenso. Nde kenaka nduzonena kuti malo ano munthu akafika malo ano samabwerera wamoyo ku dziko lapansi, amabwerera atamwalira. Kotero mzimu wake umatsala konkuno. Ineyo ndine mulungu mulengalenga. Kotero kanthu onse amene amapanga ntchito zimene lero lino amakuuza kuti uzichita zija, mulungu wawo ndineyo. Wamkulu weniweni wadziwanda zonse ndi ine pano amene wandionani. Ndeni mafuna ndikupemphe kuti iweyo ujowine chipani chimene ife tikuchitachi. Ego imwe chikho ichi. Nde ineyo chikho chija ndinachikana. Naneona kuti moyo wanga suli olola ine kuchita zimenezo.
patatero panadzapeza kunena kuti kale adzatulukiranso anthu amene anabwera pamene pajapa ndikundipangana kuti ndi mmenemo ndi mmene amachitira makani ngakhale mmene takhale tikumpeza mu nthawi zonse ndipo tamuyesa mosiyanasiyana ameneyu amachita makani ake ngati amene wawa ndakuti tamvera zimene zikunenedwazi kuti iwe khalidwe wako ukamakhala ku dziko lapasiko umachita zamwano zokhazokha ndipo ife kunoko timadziwa kuti iwe umachita zamwano zokhazokha koma malo ano siulumpha ndipo pa chimene iwe ukuchipempheracho chimenecho uchisiye chifukwa ifenso kuti tikupemphera mulungu yakufa koma ni mulungu wa moyo uone panopa zimene ifeyo timachita ndipo ndikulozera kumenenso kuli kumwamba kuti iwe udzapitako ukachita bwino koma chimene ndikukupempha ine nchokuti mumpingo mmene ukupempheramo ukawauze anthu ako kunena kuti kuyambira lero adzimanga madiredi komanso adziphoda komanso adzivala ndolo adzivala mavalidwe ena aliwonse amene iwo akufunira ndipo adzichita zimene iwo akuzifuna osati kuti mbali ina adzizimana ayi chifukwa munthu sakapulumuka chifukwa cha zimene zozoyi izi ndafuna ndikudziwitsa ine kunena kuti inenso ndini mulungu amene lero lino ndili mlengalenga munomo iweyo kotokamvera zimene zizi udzakuona kumene kuli ndani kuli Yehova ndiye kenaka ine ndanaona kuti ine zimenezo zosatheka ndipo ine Baibulo ndimati ndikaliwerenga amanena kuti tisamakire zimene lero lino mukundiuzazi ine ndadziona kuti niwe mufuna mundisokoneze ineyo ndipo inu si muli anthu oti ineyo mungandisokoneze ayi ndakuti tabwera kuno ndiye kenaka ine anadzandigwira mkono wangawo bwera kuno ndikuonetse kumwamba kuti nkotani ndiye mlengalenga momuja panadzapeza kuti pena panali kalaundi kakang'ono koma komaonekera kunja mbali naiso kalaundi kakang'ono komaonekera kunja pakati panso kumabweranso kalaundi kokulira koposera malaundi onse aja ndiye ineyo ananditenga ineyo kutenga mutu wanga okhawu kundilowetsa pa kalaundi kakakulu kaja ndikumanduza nena kuti ukuona ugogo ndiye ineyo kumene ndimakuona kuja ndimakuona kuti ndikumwamba ndiye akuti kumene koko ndikumwamba wakuona kumeneko ndikumwamba ndiye ineyo anthu a mulungu chimene ndachiona kumene amati ndikumwambako ndinangoona kuti nkowala ndiye pamene ndinakuona kuti ndikowala komanso ndinaona kuti kunali dziko ndiye pamene ndinaona kuti kudali dziko chonchija ndinaonanso nena kuti kuliso thambonso kumwamba kwakeko kuli thambo koteroko thambo limene mukulionali tikafikanso mukati mwa thambomo kuli dziko linanso dziko linalo kuli thambo lake ndeno ndaona thambo lake litiro limene lolo ndaona thambo lilowa mbali limene anali bolali ndadzaonanso thambo la nambala 2 ndiye iwo amandionetsa kuwawa kwa mkatikati mwa thambo la nambala 2 ndi thambo limene ine amandionetsa ndiye atandionetsa chonchija ndiye mpamene amanduzana tiwakuona kumeneko ndi kumene tikuyembekezera kuti ifeyo tikakhale kumeneko kotero kowenga tungatimve zimene kunena panozi iwenso kumeneko dzakakhalanso nawo ndiye ine ndidadza mumtima mwangamu atandisiya tinadzachoka pamene pajapa ndiye tinachokapo ndinazilingalira kuti ineyo ndakhala nthawi zambiri Ambuye sakumandionetsa kumwamba ndipo ineyo ndimadziwa kuti kumwamba sindimaona mophiphiritsa motero momangonera pa chibowo koma ndimachita kuona kunena kuti kumwambaku kumang'ambika kumwamba konseku pakati ndi pakati mbali iyi kupita mbali ina mbali iyi kupita mbali ina ndikumaona zamkatimo ndikamapemphera tsopano apapa achitondionetsera pa chibowo koma zimene zizinzo za mulungudi kodi iwo akadakhala kuti ndi mulungu sakadandilowetsa mpaka na kumene koko koma achite kuona momwe achitondilozera kuti kumwamba ndi uko koma amene wadi ndi mulungudi amenewa ndiye mtima wanga unadzitsutsa ndakuti bora ndakuuza nde akuti pompano yamba kumapanga zimene ife tikufuna kumachita tiye imwe chikhochi ndene ndinadzapitiza ukanabe nde zitachitika pamene paja mkatikati mokana panadzabuka nkhondo nde nkhondo ija ine ndinadzanena kuti mukudziwa ineyo sindingathe kumenyana nanu ndipo inu simungathe kumenyana ndi ine koma chimene tingachitira apa nchokuti tingoyamba kupemphera nde ine ndinadzangoziyambitsa nyimbo za praise and worship panapezeka kuti anthu aja nditayambitsa nyimbo za praise and worship ziwanda zija zinanyinyirika kwambiri ndipo anadabwitsika nane kuti amene ngoma kanike mtundu otere chifukwa chache anakupanga zimene zimalowa nowa ndali mkati motero kuti ineyo andipanga zinthu zosakhala bwino ndinadzaona mwana wanga amene timanti Austin Thawani amene ali ngati mbusa amene ali mwini wake wamayitanidwe ampingo amene timapempherawo chifukwa tisanayambe tosefe kupemphera adayamba ndi iyeyo kuyitanidwa ndene nadzamuona kuti munthu uja wangofika malo amene ajawa
mongo dzidzimutsa. Ndeke akundifunsa nena kuti kodi anaphiri kudoko mukudzatani? Ndene ndinayankha kuti ndangotengedwa koma malo amene ndili anowa ine sindikudziona kuti ine akufuna kuti anditani. Ndakuti zosatheka zimenezo. Nanga anthu afuna kuchiteni chani? Ndene pamene ndimayamba kutani kufotokoza. Ndene pamene amandizone koma ziwanda zimene zinzolephera. Ndene pamene ndinayamba kumenyana ndi ziwanda zija kumene kuja, kumenyana kuti kupemphera, kumenyana nadzo kuti kupemphera. Ndene katikati motero tinadzawinano ndi ine ndi mwana wanga uja mbusa uja. Ndi pamene tinatani tinadzawina. Ndene tinadzawina chonchija tinali mkatikati motani mokuti tidzibwera nkutisiya ziwanda zikadzatani zitagonja. Kenakano ndi pamene ndinadziona kuti Ambuye Yesu andipeza pompaja ndikundigwira mkono wanga wamanjawu ndikumachoka malo amene aja ndikumabwera kumatsika. Ndene katikati motsika muja ndimaona kuti tikuyenda koma tikutsika koma m'mastepe. Kuchokera kumwamba tinali kuja mulengalenga muja timatsika mastepe okoka mpaka na kumatsika m'musi. Ndene nkhani imene timakambirana munjiramo amandipanga kunena kuti Naphiri iwe ndiwe mkazi wolimba mtima kwambiri. Choncho nzima iweyo upitirizebe kulimba mtima. Kutero kuti wasowa olimba mtima ngati iweyo. Anthu ambiri adayese ku dziko lapansi koma pa mayesero amene ilili palibe amene anavyola. Palibe munthu amene anafika malo amenewa kukayimbana ndi ziwanda ngati dzidzi ndikubwereranso ndi moyo. Kutero iweyo uli ndi mphamvu kwambiri yakudzodza. Ndipo iweyo imebe pa mawu kukana mphamvu yakumidima kuti iweyo isakulowe ndipo isamakugwiritsire ntchito iyayi. Chikhulupiriro chako nchimene chakupulumutsa atu malo amene aja. Kutero kuti ineyo posaonekera paja ndimafuna kuti ndikuone kuti kodi iweyo ndizoonadi uli ndi chikhulupiriro ndipo ziwandazo zidziona kuti mwa iwe muli chikhulupiriro kale ngakhale ine ntaponda kupezekapo. Chifukwa ndi nthawi yambiri imene ndakhala ndikumakudziwitsa kuti tsiku lakuti chikuchitikira chakuti koma izizi ine sindinakudziwitse ndipo ziwanda zimenezi zidzakhala modabwa chifukwa choti ineyo sindinakudziwitse koma ine ndinadziwa kuti zikuchitikira zimenezi. Nda ine ndafuna ndikulimbikitsa kwambiri kuti usatekeseke ndi china chonse chochitika pa dziko lapansi. Iwe limbikabe kupemphera Muzimu ndi choonadi ndi kundigwirira ntchito yanga ngakhale utakomana ndi nyengo zopweteka chotani. Koma ineyo usanditaye ndipo ulimbikebe ndithu kuluma kolona wako ndi mano wako. Ndekenaka kundipanga nena kuti koma Naphiri ukuona mmene zakhaliramu anthu amene umapemphera nawo pa mpingo paja. Nanga ndi chifukwa chani maintercessor ndidapatsa zinthu zoyenera zotakhoza magwirira ntchito imene kugwirayi napatsa dzida m'manja mwawo. Wina aliyense otumikira dzina langa ndimenera kumpatsa dzida m'manja mwake. Koma lero lino iweyo ukuyesedwa moteremu koma sudaone olo munthu mmodzi okuti ine ndikutengere ndikuponyere pamene iwo mayesedwa paja sudamuoni. Munthu amene ndakuponyera ine ndi uyu nyamata amene lino muonayu amene ali mbusayo. Koma tsapano azimayi onse aja amene ali ngati maintercessor aja chikhulupiriro chawo chili kuti nanga mphamvu zawo zili kuti kodi akadakhala kuti iwo angokhulupirira ine sinkadatha kuaponya ku chimene iwo udaliku ndinganatha kukuponyera kuti mwina mwake nkhondo imeneyi uthangarane nawo. Koma loko ndili kadaponyera kumene iwo udaliko kuteko kotsatira chake ziwanda zikadapweteka ndipo zikadapha apo ayi mwina akanatha kulowa sataniki kumene. Nde ineyo poona kuti iwo ngofoka sinathe kwatumiza malo amene iwe unaliwa. Koma ndimafuna ndikulimbikitsa kunena kuti ukawachenjeze kunena kuti Chikhristu chomati kumapemphera ndikumang'ana pambuyo Atate wanga samakondwera nacho. Kudali kwabwino kuti wina aliyense akhale wolimba mtima okundziwa amene akuntumikirayo. Kotero munthu ngati waphonyana ndi ine Yesu adziwe kuti Satana jerekezi sanaphonyane naye. Ngati waphonyana ndi Satana jerekezi adziwe kuti Yesu sanaphonyane naye. Ngati waphonyana ndi Jehena munthuyo mparadizo sanaphonyane naye. Ngati waphonyana ndi paradizo munthu waphonyana ndi Jehena. Ndeno ukawafunsa kuti kodi mapemphero anu mumapemphera motani nanga Chikhristu chanu nchotani koma mmene mumamtumikirayo mukumamudziwa mayitanidwe a mpingo amenewo mukudziwa nanga kudzodza kwake mukukudziwa nanga ndi chifukwa chani Khristu chanu chili chapendapenda moteromu. Mumayenera kuti mukhale okuwaposa wonse ndipo mukhale akulimbika pakuchita mawu. Kotero kwa ineyo ndidzakhala mbali yanu. Ndipo nkhani kandifikitsira Naphiri kuti iweyo ndithudi ndapereka chenjezo lotero. Eru akhristu anzanga kwa iwo amene mukundimva mundera muno kwa amene ndakumana nanu kapena amene ndawandikana nanu ngakhale amene muli mtali dziwani kuti mulengalenga muli mizimu yonyansa zimene zili ngati ziwanda zimene zimawaka mapemphero kwa anthu ofowoka. Kotero munthu amene amapemphera iye ali wochimwa makitakita ake ali osalongosoka dziwani kuti pemphero lanu silimafika kwa Yehova kapena kwa Yesu ayi limafika
kumphamvu ya kumidima imene ili ngati ya dziwanda, ndipo mapemphero aja amawatenga nkuwasunga. Inuyo mukakhala mumangoona ngati pemphero likalafika pamaso pa Atate wanu akuyankhani ndipo akumvani. Kumakhala kunena kuti inuyo sadakumveni, koma nkokuti musiye zonse zimene mukuziona za pa dziko lapasizi. Ndikufuna ndikulimbikitseni anthu ambiri, anthu a Mulungu, zokoma zinakabwerabe, ndipo zophwatira zikadabwerabe, ndipo zomanga kumutuko zikadabwerabe, mavalidwe ovulawa akadabwerabe, mayankhulidwe osakhala bwinowo akadabwerabe, machitachita anuwa akadabwerabe. Koma chimene chikusowa nchakuti inuyo muyime pa mawu, pakuti nthawi yatha. Taonani ine zimene zinandichitikira sindimadziwa, ndakangogona osadziwa kuti usiku uno zindichitikira chani. Ndangoona kuti ineyo ndizikundichitikira zinthu ngati zimenezi. Nde ineyo abale anzanga, inu amene mukutumikira ngati ineyo, ndimafuna ndikulimbikitseni, sindikupatsani mantha, koma imani pa mawu, mudane ndi choyipa, mugwizane ndi chabwino. Kotero ngati kufikani yesero ngati limenelo, inuyo mudzapambana, ndipo palibe chimene chingakugonjetseni, chifukwa inuyo muli wamkulu oposa ngati dziwandadzo. Nde dandaulo la Ambuye Yesu ndi limenelo. Omva mawu awa, tembenukani mtima ndithu, pozindikana dziko lapansi lino tili mu dziko limene tinasakanikana ndi dziwanda. Koma yekhayo amene akukhala ndi mtima wake ulimbika mtima kunoti koma ineyo ndithudi sindifuna dziwanda zindiwine, akuyimabe pa mawu. Chisangalatso chikhale kwa onse amene anyamula choonadi ndi chiyero, onse amene ayima pa mawu. Ambuye akudalitseni. Komanso ine amene mwamva uthenga uwu, pangani chisankho chakuti mutsatire Khristu Yesu, osalisana na njerekezi. Fosati na njerekezi adzangokuona kuti kumwambako ndi uko, koma sadzafikako zimene ndaziona ineyo. Ndikafika yapa pothera, Ambuye akudalitseni. Zikomo.